Bara að fá hann frá því. Verður hann ekkert næsta sinni? Hann hefur tekið vel látlýsa vinnunum með búk hljóðið sem hann gaf frá sér. Thank you.
Völsungur er í 10. sæti. Sérst bara einu sæti frá fall. Sko 20 stigum frá fallsæti. Grúnu leiðir eitthvað og einu fleiri. Og að þeir eru unnið þannleik að þeir eru mjög líklega að fara upp. Snorri, það var ekki Bessi. Og Eiki. Sirkus er þetta! Hvað er hann spá? Hann er að fá annað gul. Nei, þetta er búið núna.